Easter Sunday salem asenok amangba pur tendangi onok Christian Education Ministry ajanga bener arur. Ni asenok den lai ka yamai azünger. Johan tapu 11 tukong 25 nungi 26. Yisui la dang ashi, Shia aruba aser taküm ni lir. Shibai kü dak amangdir pa süaka taküm alitsü. Aser shibai sa taküm lidir, aser kü dak amangdir kodanga masütsü, na ya amangar asü? Asenok den ni sarasademdi. Tematiba temeim Tsüngrem, ne yimli bilem taochi asoshi ne nung asanger. Tanü na sür shia aruba anogo tulu, nai onok nem moatsü nung, maneni ne nung asanger. Shia aruba taküm Tsüngrem, tanü na sür shia aruba anogo tulu nung shiranger nem taneptsü, aser timla makar nem timla agüjang ta sarasademer. Tang nungi tenzüker, onoki na külemdang, sentongtem tatem tashi, nai len aniang, ta Yisu tenüng nung sarasademer. Amen. Tebur tajung anepdang salem den külemi, Yisu Khrista tasümadak takok ngur shia aruba temeim salem onok tesayurtem ajak tenüng nung, nenok tanurtem ajak dangi bener arur. Tanep yangi asenoki iba temeshi amung den külemi Yisu shia aruba anepdang, Johan tapu 20, tukong 24 aser Mati tapu 28 nungi Tsüngrem o tatsüka asenoki angazüktsü anungji asenok ajak ajemalua sarasadema mena atadi ta ayongzüker. Iba hopta nung asenoki taoba Friday anogo nung, Yisu Khrista kangki nung asenok menen asoshi timtema tasü aremba, kangki nung yadongba laishiba ajanga asenoki angazükogo, aser tanü pa shia aruba indang asenoki angazüktsü asoshi jangrasüta sarasadema mena atadaktsüner. Yisu to kangki nung nikongtsütsü iba Friday anogo tashi kodang liasü, pa meimertemi aser pa tembartemi, pa nütsüngtemi Yisu kangki nungi agizüka lepert ajung ka nung anepalua aremtsü asoshi parnoki bilem. Anungji parnok rongnung Yosep ta aser kanga dang nisung tajung takar kati Pilat dangi oar Yisu tasü mangji meshizüka sü tanük ka nung aleper meyir parnoki leper lung agi angentetba iba mapang nungbo alitur marem saka lung agi angenteta leper tasen ka nung Yisu mangji ayu. Kodang Yisu anemertemi, pa tsükchirtemi, Yisu iba indang osangji angashi, parnok kanga dang aoksa aser tsübu, parnoki Yisuji tanaben taküm shia arutsü ta masü, saka Yisui pa masüdang jembiba o bilemtet, ni asütsü aser asem nü puba nung shia arutsü ta aji Yisui jembiba parnoki bilemtet aser parnok mulungjang nung tsübubaji pa shia arutsübaji masü saka pa nütsüngtemi pa meima tekülak agi aoya bener aotsü aser tiyazü nung Yisu shia arogo ta tiyazü kuli agütsütsü ta ibaji parnok kanga dang tsübu. Anungji parnoki Pilat dangi ao aser sepai tanüker yoka leperji anüktsü ozüng agüjang ta parnoki ashi. Leper anüktsü na ta Pilati bilema liasü akok, saka pai hai ta ashi aser pai sepai aika dang yok aser lung tulu, lungpak tulu ibaji agi iba leper ki kümbang entrance na. Ibaji shingaia mitettsüsa aser shingaia matoktettsüsa iba leperji lungpak tulu kati nembanga ayu aser iba lungpakji temaitsü ajina seal maria toktsü. Seal tetezü, temaitsü ajin tetezü, joko shingaia iba nungji mokongshitsü aser ibaji shingaia meraksatsü, shinga aitsü makok ta ibaji maria yutsü. Yisu leper tulung nung alidang, na, pa tamang nungdo alidang, tsükchir mojingdo kanga dang pelasüta, ni Yisu kokogo, Yisui joko Tsüngrem temeim indang mashitsü, Yisui mapa tajung meinyaktsü, ni Tsüngrem chir kokogo ta kanga dang asüküma bilemer alitsü na. Sepaitem tua ozüng agütsü asünung parnok memejangi, Friday aonung nungi parnok memejangi, ano Honibar aser Honibar aonung ta memejangi dang parnok nükena aji iba leperji nüka liasü. Iba mapang nung Deobar anepdang anepbongi aji, kanga dang anepbongi tsüngmok tulu ka dang kanga dang sashia dang anok, aser iba tsüngmok kodang anok, iba mapang nung kotak tenyar alu, aser iba kotak tenyari iba lung tuluji meküptok, aser Yisu to shia aru. Aser kodang sepaitemi iba tesüngmangtsü monoknok aser iba leper lung meküptokba, item ajak to angu, kotak tenyar angu parnok atendenba agi tsübu süta tasü ama parnok lao ta shir. Iba anepdang ano Yisu sülen anidaker tetsür asemi, Yisu temang nungdo turu nem menemba tutsü mezütsütsü asoshi, turu nem tajung bener leper jagi Yisu semdang ya aru. Iba ya asenok tang mapang nung asüko mapang alir aser asenoki naro bener leper nungi noktsür, iba ama asenok yimsü ama do, parnoka iba ya Yisu mapang nung tasüba nem, mang nungji turu nem menemba tutsü aji anogo asem ne tashi yamaji nütsür. Yamaji item Yisu meimba tetsürtem pa den anidaka alirtem yagia iba turu nem menemba tutsüji Yisu temang nung nütsütsü asoshi parnok iba leper yagi aru. Saka parnok lenmang nung kanga dang shisa bulutsüta, shibai asenok iba lung tulu do yaria meküptoktsütsü. Asenoki koma ser iba leper tulung jagi aitsü. Ano koma asenok shibai yaritsü ta parnok kanga dang shisa bulutsüta, kanga tsübu süta iba lenmang jagi aru aser leperji kodang adong parnok kanga dang aoksa süngmanga liasü. Kechiba leperji lung do meküptoker leperji lapoker liasü. Anungji parnok kanga dang süngmang süta shisa bulu süta liasü. Idangji kotak tenyar parnok anasa adok aser ashi, Yisu shiba nenoki bushir pa yangi malia, pa shia arogo. Anungji nenoki wang, aser yakta dang wor, ilunga wor dang nenoki nütsüngtem dang shiang ta ashi. Anungji item tetsür asem ya, ilunga dang arur parnoki Yisu nütsüngtem dang do, Yisu shia arogo ta ashi. Yisu tanaben shia arogo, onoki pa nguogo ta kodang ashi. Item nütsüngtem yagi Peter aser Johan, parnoki tenati anir item nütsüngtem yagi mamang na, kechiba asür bang, parnoki mangu. Anungji parnoki mamang saka ken tatsüka lir Peteri aser Johani arung asenoki odangdi, na, leper len jagi odangdi aser reprangdangdi aser shitakba Yisu ya shia aru maru na, shitakba metet nungang tajungba do, anungji asenoki odangdi ta asü. Anungji parnok aramesüa kodang leperji adong, atangji leper lung tulu do meküptoker aser leper lapoka liasü. Yakta dang parnoki telunglen jagi idang aser Yisu tasümang dobo maliasü saka pa alepba sü do yangji amungdaka liasü. Anungji Peteri yakta dang, Yisu ya shiba o to bilemtet, ni asütsü saka asem nü lir ni shia arutsü ta Peteri Yisu ya shiba taküm alidang ashiba o to bilemteta, Yisu shia arogo ta pai amang. Aji oda saka parnok tanaben, parnok taktangi meyipa kodang ao, aser tsübu süta Yihuda nungertem, shirnoki Yisu tepset, shirnoki Yisu rishikangshi, shirnoki pa kangki nung ameta parnok tuagi aruagi parnoka merenshitsü tsübu süta, tepsettsü tsübu süta parnok taktang nung shibanger alidang, kena anogo Yisu parnok dangi iba taktang jagi aru. Aser Yisui parnok dang ashi, nenok den tesünep liang ta ashi. Nütsüngtem ya kanga dang aoksa na, tasü aliba ka arur parnok anasa nokdakba jagi parnok kanga dang aoksa aser tsübua tsübua bilem. Saka ano Yisu ngua parnok kanga pela liasü. Kechiaser parnoki indang kibur na, parnoki teti dang meima aliba to, asangsang nung shia arur parnok den taküm nokdak nung parnokji kanga dang pela, anungji parnok tepelaji kanga dang tulu liasü. Iba anogo nung ya nütsüng rongnung ka tuma maliasü parnok denji. Aser parnoki tuma dang ashi, onoki Yisu nguogo, Yisu shia aruogo ta kodang ashi, tuma ya ashi, ni pa teka nung, pa tekabo nung kojal tarak mungura, aser iba kojal tarak nungji kü temeyong masü nokrabang, na, aser pa tesa nung tarak nungji kü temeyong mamokrabang, ni mamangtsü ta tumai ashi. Tumai mamangaji, aser pai mamangi taotsü dang liaka, Yisuibo pa maneni dang meima liasü. Anungji anogo tinü lir külen ano kenü tuma lia nütsüngtem ajak lia Yisu parnok dangi adoka sayu. Iba anogo nung Yisui tuma dang ashi, arung, kü teka nung tangshiang aser erbangang, kojal tarak erbangang aser tangshiang ta ashi. Anungji tumai aji angu aser shitakba iba kojal tarakji pai ngua, Yisu shia aruba nungji pai amang na, aser tumai shitakba Yisu shia arogo ta pa mulungjang agi na kü Kibuba ta nangzüka liasü. Tsüngremi Yisu dak nungi iba tarakji kenyongi pa ain agi aji aneptsütsü koka liasü. Saka iba tarakji Yisu asoshi, Yisu teka nung kojal tarakji pai asenok asoshi kechi mapa temeim tulu inyak, iba indang kuli tulu lir. Ni amanger kenü anogo asenoki kotak nung Yisu teka nung iba kojal tarak angutsü aser pai iba alima nung asenok asoshi temeim tulu koba kangkidong nung asenok asoshi taküm bendanga agüja angenlok aser taküm bendanga agütsü, iba temeim indang asenoki bilemtettsü. Tanü asenok Yisu shia aruba anogo ka nung iba laitem ajanga asenoki angazüktsüba kar lir. Aser ibaji mezüngbuba nung putu aika aser alima balala nung religious leadertem na, tamang tir, tamang lenirtem, tamang anitetertem aika dang aji asoba aser asüba asenoki angashir. Pa BC pai ka nungji aso ta asenoki otsütem kaket nung azünger. Saka BC pai ka nungji shia aru ta asenoki mazünger. Kechiyong, itemto sadokogo shinga shia maru. Saka asenoki meimba Yisu Khrista, aser shibai asenok dang meimer, pabo tanaben shia aru, aser taküm lir. Iba yagi pa atangji Tsüngrem chir ta asenoki meteter aser alimai meteter kuli angur. Tanabuba nung, Yisu shia aruba ajanga tsükchir mojing madak takok tulu anguba asenoki angur. Aser iba ya Yisu asüba leper nung mejanga aliba mapang nung mojing asüküma pela liasü. Saka Yisu Khrista shia aruba ajanga iba temenen mojing madak takoker taküm, Yisui akokba ama asenokia mojing madak takok angur. Tasembuba nung, asenoki tenük agi mangur, saka atangji Yisu ya taküm lir. Tanep Yisu Khrista shia aruba, iba Khristaji taküm lir. Pa nütsüngtemi ajuruba ama, aser anguba ama, kenü anogo asenoki Yisu kotak nung ajurutsü, asangsang nung ajurutsü. Saka iba alima nunga asenok den Yisu ya aseni mungaka taküm lir. Aser tanep nai Yisu dang, na kü takümi arung, aser kü taküm nung na taküm liang ta shirabang na. Iba Khrista taküm alibaji asenoki mungaka Yisu dang arung kü takümi, aser kü taküm nung ya na taküm liang ta kodang asenoki ashir, asenok taküm nung Yisu arutsü aser pa taküm nung, pa takümji asenok dak alitsü, pa asenok dak taküm alitsü, aser pai asenok melenshitsütsü, pai asenok moatsütsü. Anungji asenoki iba anepdang angazüker asenok ajak taküm nung, Khrista asenok taküm nung arung ta shidi, aser asenok taküm nung pa shia aruba takümji lidaktsüdi ni ta iba lai ajanga ayongzüker. Tsüngremi ajak moajang. Amen.